pintu, Da, hatiku dalam hatimu. Awak lai sakampuang, kok cuti awak kan bisa samo pulang. Tapi orang ini sudah beberapa tahun menikah, ndak dikaruniai anak. Sudah tu dapek lo peraturan baru di bank, salah satu harus berhenti. Nah, itu diambiak keputusan istri baranti. Tapi a kecek nan laki-laki ko ka kumandannyo, "Ambo dek lah di ateh 25 tahun karajo, kok jo ambo-ambo kanai urang tulak baa?" Iya kan? Awak ndak baa doh, cek. Ah, kanai urang tulak lah kaduonyo. Abang saolah nyo di kampuang, manggaleh. Akhirnya yang perempuan ini sakit. Itulah hidup kita di dunia ini. Dari sehat kita